Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Nakapanglaba na kamo. Aldaw po kita ngunyan ni na Sabado, petsa 5 na po, kana Hulyo 2025. So mga nanay, so mga mommy, and then so iba pang mga naglalabada. Paki-asikaso na kan sa inyong mga nilabahan. Taorawang medyo maray-maray pa ang panahon, Kuya Nem. Mabalad-balad pa lamang kidiit na oras. Maray na pagkauto po sa mga nakaantabay sa indang mga residensya. Kumusta po tabi kamo? Ano lamang tabi ang sa indong pinagkakabisihan nguna na pagkauto? Ako po tanido ko anong pinagkakabisihan ko ta. Aldaw ki Sabado. Ang tariri ko, Kuya Nems, mga 360 degrees. Hali ako dyan sa may partikan Albay Astrodome dahil anta nagpapadagos po itong Annual General Membership Assembly kan Albay Electric Cooperative o ALECO. Kaso bago, huruhala awig so naging first part kan AGMA. Ito may mga preliminaries and ngunyan, ito nang so hururon discussion proper. Pero as of now, sa monitoring tadigdis sa tuyang Facebook Live, nasa business proper pa sa nasinda, nasa management report pa sa na. Lalatag duman, Kuya Nems, itong so sitwasyon sa financial, kung pera pa so eksistidong utang. So, sitwasyon, so kondisyon ngunyan ka na ALECO. E then, taod ka iyan, yun itong so, kuna aprobaran, itong dugang na 10 pesos para sa buffer fund. And duman taman na masasabutan kung para sa inini, at the same time, itong so pag-ratify, can approve 200 million loan from National Electrification Administration o NEA. Kasabi ni Ma'am Hazley Kasubaago, inida ang pag-utang, pag-loan ni 200 million pesos, Kuya Nems. Ito da po ining na-aprobaran ka nakalihis na agma. Yan, may mga porsyon lang nakaipuhan pong i-ratify. Taod, kung kamo nakaantabay sa, ilingon nido ang page kan Albay Electric Cooperative. Just in case di kamuan makahabol, makapag-participar po dyan sa on-site na activity, pwede po kamong maghiling bentahe ining marhay duman sa bako man wara ki bill na nakapangaran po sa sainda. Taan na allowed lang na maglaog dyan sa Albay Astrodome. Ito pong may bill na nakapangaran. Si Kuya Nems nga, gariba ko man sa iya nakapangaran bill. Kaya si Ate B ang yaon duman sa area. Pero duman sa mga gustong magdangog, kung gustong malinawan sa indang mga kahaputan, pwede po kamo mag-antabay duman sa indang official Facebook page. Iyan, so duwang agenda na tutukaron ngunya na pagkahapon po dyan sa nagpapadagos na Bata, Kuya Nem, so attendance ka mga nasa media. Ano po baga, Kuya Nem? So pagkang nagboto ka baga kang May 12, may picture, ay abaan na daw, nakabugtak man ang gaduman, Kuya Nem, mga picture kang mga imbitado rin ng media. Ay, gari man sana Kuya Nems po wanted sa pandok mi. Si Joshua ang nakapandok pati duman. Pandok mi ni Joshua ang nakabugtak. Maray na pagkauto po sa mga nakaantabay sa may parte kan Estanza, Legazpi City. Sa
Sabi ni Ma'am Cheat Ate, hi po Ma'am Angel, pa shoutout po sa family ate ng Barangay Estancia. And then kay Sir June B. Oro, nakaantabay po ngunyan na pagkaudto. And welcome back kay Philippine Drug Enforcement Agency Director 3, Christian Prevaldo. Siya na po ang Assistant Regional Director kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol na nakabugtak an sa indang opisina dyan po sa Laugcan Campo General Simeon Ora. Way back 2019, kan inabot ko si RD Prevald sa ang apod mo dyan ko yan, si Prevald, si RD Prevald. And sa mga kanakalisa taon na naibalyo siya sa ibang mga region. And ngayon, nagbabalik manggiraray dito po sa Bicol region. Hindi ko ni malingawan ko yan sa regional director na inita. So, apat dyan na may operation din sa may partikan Barangay Sabang. Tapos Pigkali. Iniso sa kuyang kaibahan dyan. Sa kita susulamente sa DCGB media na kaibahan duman. Apat na drug personalities. May sarong drug din. May tulong mga personalidad na arestar dyan. Kan mga nakalihis na taon 2019. Kaya welcome back po RD Christian Prevaldo sa Bicol Region. And kan susarong aldaw, kakansuhapon na kapag nagbisita na siya sa man iba-ibang mga eskwelahan, digdi po sa satuyang rehiyon, nahiling ko sa indang communication sa may parte na sinda nagpasiring dyan sa may parte kan Kamalig National High School sa Barangay Ilawod kan Kamalig Albay, kung saan nagkaigwanin session. Bako itong sa session na may illegal na droga. Ang session and discussion manungod po sa Drug Abuse Prevention Education, kung saan parte na po ini kan inisyatibo kan PIDEA Bicol para sa ugnayan sa paaralan Campus Tour 2025. Saro ining ang lead agency ka ini iyo po ang 31st Infantry Battalion, katuwang po ang lokal na gobyerno kan Kamalig. And then syempre may mga invited po sindang mga resource speakers digdi po sa satuyang palibot. And nagkataon si ARD Christian Prevaldo naging keynote speaker. Nagpahayag po siya dumanin na mensahe kung paano maibitaran, asin paano maililikay na maimpluwensyahan ang mga kaakian, partikular na itong mga estudyante kan illegal na droga. Maray na pagkauduman sa amigo ta dyan sa PIDEA Albay kay IA Officer o IA3 Provincial Officer Noe Brigel. Sabi dahil Kuya Nems ni Sir Noe, nakatutok sindangon yan sa demand reduction at the same time pagrumpag kan mga drug den digdi sa probinsya kan Albay. Tapag once ngayon na rumpag mo, wala na ngaya lugar, espasyo, wala na kiharong na nagpapagamit bilang lugar para po sa maggamit po ng illegal na droga. Madi-discourage man kaiyan itong sa mga persona na gumamit dahil taram ninda na ang PIDEA, katuwang po an man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno, ang Philippine National Police, ang nagkakaiga po nin operasyon paglapag po kontra sa sainda. Kaya huruha lang kaunaan porsyento hali sa 720 mga barangay digdi sa Legazpi, sa probinsya kan Albay, ang deklarado na pong drug cleared kan Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program. Nakuabay ako yan sa attention ko kay ni kasuhapon. Minailing akong video kan page kisarong LGBTQIA page siya. Nagturuwang-tuwang sinda Kuya Nems na makatipo ni nasa 48,000 para makapag-bail susaruin ng mga miyembro. Ang istorya pala kay ni Kuya Nems, bulan in Enero, ining gay sarong hindi ko aram Kuya Nems, feeling ko na hiling mo na ini kung so ibalong festival. So nag-aalas-ala, naka-costume sa Kuya Nems na snake or kung dae siya sumaitumon baga duman sa epikong ibalong.
Totoo ko na, sa pag pinahiling ko sa imo sa picture, aram ko, midbid mo siya, ta nag-i-interest siya sa mga competition, nagiging choreographer ini ki Bailey, nagiging choreographer ini Kuya Nemski mga street dance presentation. Kang bulan nin Enero na-involve siya Kuya Nem sa Rebok. Bako man yan siya talagang dakulang Rebok sa digdi sa tuyang palibot. Ang nakainkwentro niya Kuya Nem, sarong uniform personnel. Tapos duman sa day mainit na diskusyon, aligado binungag kang uniform personnel ining membro kan LGBTQIA. May naka-video Kuya Nem. Ang problema, sabi kang nakahuron ko diyan sa Legazpi PNP ta. May mga ano pa pala ako kang may mga tag pa pala ako kang alay kung ngunyan. Instead apo Kuya Nems na siyempre, victim po baga kang itong physical injury, kung totooson. Day man siya nagpa-record sa authorities, day siya nag-blotter, basta day po siya day niya tigreklamo itong Coast Guard, uniform personnel. Ang problema Kuya Nems, day nga ni siya nagpa-record, pero pinost niya sa social media, sa iyang social media, itong video na binungag siya ka itong Coast Guard nga ni. Di ko nataramon kung anong station ni Kuya Nems naka-assign. Pag-arog baga po ka iyan, may kaso iyan Kuya Nems, nahiling ka itong personal na ito. Personal na lugod na ng bungag, ang nag-file, kikaso, duman po sa nasabing miyembro kan LGBTQIA. Tapos, kinakinahan, nagpaluwas ni na orden itong korte kung saan isa na angat kaso, and then kan June 26, ipigpaluwas po itong mandamiento de arresto kontra duman sa 30 years old na miyembro kan LGBTQIA. Kaya kasuhapon, nakapag-bail man ini na nasa 48,000 pesos. Pinagtarabangan ini Kuya Nems kan sa iya man sa ng mga kaparehong nasa nasabing grupo, nasa nasabing sektor. Kaya nakapag-bail po siya. Kaya ngunya, sabi duman kang nakahuron ko na miyembro kan kapulisan taligi sa palibot sa Legazpi PNP. Sabi niya, pag-arog nguya kan Ma'am Angel, ansa mo yung ngayang pangapudan kan sa public, maski ika, it's either victim ka or nakahiling ka sa na Kuya Nemski, kiarog ka ng mga pangyayari, mag-report po tulos ka mo sa mga authorities. Tanaramduman ko kaan Kuya Nems, may sarong na biktima ki hit and run somewhere at ini sa may parte kan ma nito aloy ng taon ang nakalihis. Tapos tigsusog niya vehikulo ko yan sa may footage sa closed circuit television. Pagsiring palan kaan Kuya Nems, kaipuhan da po palan ki gari orden hali sa court, natutugutan mo na i-post ngaya susiring ka iniong footage tanganing masuso kapag day ngaya kaan ki something ngayang i-consulta ko daw ini kay Ate T, pati ning maging huron duman sa Legally Yours GB na kaipuhan po na may pagtugot ang korte na i-post po yan sa social media just in case na nagpapatabang ka mo na ma-identify itong certain person or certain na vehicle. Kaya yan ang pangapudan ninda sa publiko na just in case ngayon naka-monitor ka mo or nakahiling nga ka mo, may footage ka mo, magpaabot ka mo tulos ng informasyon dyan po sa mga otoridad tanganing ma-resolveran man tulos and makagibunin appropriate action. Arag ato Kuya Nems na gari subugso kan damdamin. Susugrabing urag-urag Kuya Nems, dumanan niluwas sa social media. Kaya maging sabi ba nga ni ibaga, think before you click. Posibleng ika nga ni biktima, given nga ni ito na LGBT, miyembro kan LGBT. Siya na nga ni Kuya Nems nabungag, siya palugod na preso kiw nagkaperang oras. Kaya yan po ang mga pagirumdom hali sa mga friends dyan sa Philippine National Police, particular na po sa Legazpi City Police Station. Sabi ni Sir Alvin Uy, hi po Ma'am Angel, sabi na administrative case iyan na kasukan Coast Guard.
And sa po pala, may accomplishment to digdi an sa BFP Bicol matapos itong madakop an sarong alias Lizel na naggagamit kan pangaran na ako ngaya empleyado ngaya ki kan taga BFP. Ang bibiktima ka ini Kuya Nems naman mga malaog sa Bureau of Fire Protection. Sabi sa report na ipigpaluwas kang BFP National, tas ipig-share man po ini kan BFP Bicol. Nagahagad ni na kwarta ining si alias Lisel duman sa mga interesado sa mga nagpartisipar para sa nagpapadagos na Fire Officer 1 recruitment. Mahagad din kwarta. Sure ko na ngaya sa imo ang slot. Slot lang pala, tasaro. Sabi digdi, the suspect reported modus operandi was introducing herself. Yan na. Tigagamit ako ngaya, si Angel ngaya, konektado ngaya ako sa BFP o midbid ko ngaya kung si Sengay dyan na Ponso Pilato. Nagahagad ngaya ki kwarta. Tapos, kapalit ngaya iyan kan posisyon o slot ngaya dyan sa nagpapadagos ngayong recruitment. Sabi digdi na arestar da po ini sa tabang kan Police Regional Office number 5. Kaibahan po ang CIDG sa pangyanot man ni Police Colonel Abalos and then iba pang mga personnel. Kung saan ining si alias Lizel ang nakakampang po sa RA 9160 o ining robbery extortion. Kaya pag may mga araw ka iyan na interesado po ngaya kamong apply sa mga siring ka ng mga posesyon, then angad ka mo po tabi na i-entertain ki mga offers na tawan mo ngaya ako ki 50,000, sure na ngaya ang slot mo sa siring ka iyan. Dahil data po aram na iyan baga kaya, halaawig na proseso iyan. And day mo man basta-basta Kuya Nems na halimbawa, ako na ngaya bahala ngaya sa sa neuro, sa physical test and iba pa. Sa sara po baga iyan ng mga mga skills na iyan, tighihiling po talaga kung sindaan qualified. Tamalay mo Kuya Nems, day man palan fit, so sa imong lawas duman sa training, pag abot kan igokan Kuya midbid na after operation, naoperahan siya Kuya Nems, major surgery ang ginibo sa iya. Tapos, may mga white horse Kuya Nems, ito nakalaog siya, nag-training. Sa training Kuya, kinaya niya talaga sa training. After na kan training, yun na, nakasulo na siya, magayunong patiso, bagayon sa iya sa iyang uniform. Tapos, nagpuuna ko na magkurahaw sa iyang salud hanggang sa naging bedridden siya, and unfortunately, binawian po siya nin buhay. Tagazon lang din Kuya Nems po sa southern part kan Legazpi. Kaya pag-araw baga kaya lalo na pag physical ang tig-urunan ang estado kan salud. Day po dapat nato iagi sa mga white horse or any amount tanganing lang na makalaog kita sa mga certain na mga possessions sa satuyang palibot sa gobyerno. Kung na-take risk man ang satuyang salud, iyan po tabian mapagal na marahal. And kung may mga nagkakareceive ka mong mga offers na siring ka iyan, much better na ipaabot po nindo iyan duman sa concerned agency tanganing magibuhan maninda nin magkakanigong aksyon. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Nems Flora, sa IT na si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio.